Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran ila yaumiddin, amma ba'd. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa yanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa amalan ya karim. So langowan o bantogan na rk o Allah ago so salawat ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manga lokes, manga pagari ami, manga bangsa mi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Manga bangsa mi, sii tano pman ko programa tano a ilmo ko agama. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Makmpt a maana o hadis, sa taw a paganadn iyan so ilmo, na plbodlbodn rkaniyan o Allah so lalan ko sorga. Isa ini a bolawan ko manga oras tano angkaya kapakamamasa o isa ko alim tano a si Alim Amrullah Diambangan, a skaniyan i makapsabanding, makapagosay ko totolan ago kalbiyan o Ramadan. Alim, madakl dn aya tanto a diskasyon sa giyangkaya Ramadan. Ba di mapakay a bagoan ta sa mala a diskasyon sa mintin oman ragon na pphakaoma. Ba di mapakay a kabgan ka rkami sa maana angkaya Ramadan, ago antonaa i maana o siyam, nago antonaa i kambidaan o Ramadan ago so siyam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Balasan o Allah, pagari ko a Khalid. Manga bangsa mi a langowan di mantay sii sa giyangkaya video tano. Panalamatan tano so Allah Subhanahu wa Ta'ala ka langowan a sogoan iyan sii ko manosiya a mbawatan o Adam na langon oto kamapiyaan o manosiya. So Ramadan na inadn o Allah ka para sa manfa'a linnas, para sii ko kamapiyaan o pagtaw. Ba di labaw so manga Muslim. Ka giya i so oman ragon a pkatalingoma a madrasa a tig o manga Arab. Madrasa a ptoongan a giyangkoto a manosiya sa andamanaya i kapakarani niyan sii ko Allah. Aya maana, paganay na inisa ka giyoto a tig ka antonaa i maana o Ramadan. Giyangkaya Ramadan sii sa basa Arab na ma'khudatun minal kalima ramad. A maana al ramad na bishiddatil har anil al hajar. Odi na giyangkoto a kiyakayaw a tanto o walongan a mikayaw a giyangkoto a ator. Ino i kowa sa giyangkoto a ramad? Li'annahu summiya Ramadan yarmadu al-a'mal as-sayyi'at li sababi al-a'mal as-salihah. Opama na so kayaw a giyangkoto a masa na ino ron kinowa a bitowan sa Ramadan, ka giyangkoto a so kayaw niyan na ptotongen. Yuhriqul a'mal as-sayyi'at. Ptotongen a giyangkoto a manga galbk a marata sa aya kapkatotonga on na sabap sa giyangkoto a manga pipiya a galbk ko bolan a Ramadan. Aya maana, bolan a Ramadan na pag-purified o oman i isa a giyangkoto a kababaloy niyan a skaniyan a Muslim. Na samanoto na miyakatalingoma ini na bolawan ai ko manga oras tano. Masa tano a giya kiyapakatalingoma a bolan a Ramadan, kapakarani tano ko Allah. Ka aya adn a hadapan o Allahu Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya hadap o Ramadan na adn tano mabaloy a maalkn, mapaparatiyayaan sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inisa ka so siyam. Ma ma'na al-farq bayna siyam wa bayna Ramadan? Aya mbidaan o siyam ago sii ko Ramadan, na kinowa tano a giyangkanan a Ramadan na pinili anan o Allah a ikasiyaw ko bolan sii sa giyangkaya Hijri. A pagltan a giyangkoto a Sha'ban ago Shawwal. Oriyan oto na giyangkanan a Ramadan na angkaino pakalalabiin o Allah, kagiya alladhi unzila fihil Qur'an. San minitoron so Qur'an. Pinili o Allah so katharo iyan a so Qur'an a initoron ko Muhammad na sii sa giyangkaya bolan a Ramadan. Na aya kapakalalabiin na so manga pipiya a amal a mapnggalbk tano sii na katotong iyan, yuhriqul a'malus sayyi'at, katotong iyan a giyangkoto a manga rarata a galbk tano. Na aya maana na siyam fil lugha na bi ma'na al-imsak aw at-tark anis shay'. Giyangkoto a kitaplkn ka on, kignekn ka on, kaawayin ka on, kitargn ka on. Na fil istilah, sii ko kiyaosay on o manga ulama, na ma'na sawm fil istilah, huwal imsak minal mafturat, at-ta'am, wash-sharab, wal jima' min tulu'i shams ila ghurubi shams. Aya maana giyangkoto a siyam, na giyangkoto a kitaplkn ka on, kignekn ka on sa giyangkoto a langowan a pmakabatal ko powasa. Aya lagid iyan na so kakan, so kainom, ago giyangkanan a jima', ko kaobaya ngka ko karoma ngka sii sa giyangkanan a bolan a Ramadan. Na giyanan i maana niyan. Aya maana ni sawm sii sa lugha, na giyangkoto a kiyaaloy on o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Suratul Maryam. A pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala ko kiyaaloy on i Maryam, a tig iyan a, "Inni nadhartu lirrahmani sawma, falan ukallimal yawma insiya." Na man, inosar, miyatharo a giyangkoto a sawm. Aya maana o sawm na ingnek akn, itaplk akn. Pitharo o Maryam a misapa ako a mataan a so Kadnan akn a mala i limo, na misapa ako ron sa di itaplk akn so katharo a da dn ipmbitiyarai akn a manga taw. Aya maana o sawm na sii ko miyaona pn a kitaplkn ko katharo, da a katharo, na kapamowasa oto. Na man oto, miyamowasa so Maryam sa aya kiyapamowasa niyan na di skaniyan ptharo. Makaoma ko ingd, poonan iyan, na ptharoon o manga taw a, "Ya Maryam, antonaa ini, miyakowa a wata ini, miyawa ka sii na mapiya so pamilya ngka, da a miyatotolan rka." Na fa ashara ilayhi. Oriyan oto na pitharo iyan a katii so wata na iniosii. Miyakatharo so Abdullah a si Isa. "Inni Abdullah." Mataan a sakn na oripn o Allah. "Wa ja'alani nabiyya." Biyaloy ako niyan a nabi. Giyanan i osayan ko Maryam. Iniway giyanan so sa Ramadan. Giyoto i san kinowa a giyangkanan a sawm. Antonaa i maana niyan, a giyangkanan a kitaplkn ago giyanan a kignekn on. Alhamdulillah. Oway, na antonaa bs i dadalmn a hikmah o Allah sangkaya Ramadan? Allahu Akbar. Pagari ko a Khalid, giyangkaya hikmah na isa osayan on o Allahu Ta'ala na ko manga ulama na giyangkaya na al-hikmah wad'u shay' ala mawdu'ihi fi makan al-munasib wa zaman al-munasib. Aya maana oto na hikmah na giyangkoto a katagoa ngka ko shay' sii ko darpa iyan. Giyangkaya dadalmn o Allah hikmah sa giyangkaya bolan o Ramadan na tanto a miyakadakdakl. Kiyatanga ambo a hikmah o Allah subhanahu wa ta'ala, hay manga bangsa mi, a langon a pmamakin'g sii sa giyangkaya pkasabot sa giyangkaya basa Iranon, na mba ni ptalo basa Iranon, basa na Maguindanaon, a pkasabot na alhamdulillahilladhi hadana lil Islam. Tiro tano o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkaya agama tano, agama Islam a pinili iyan a giya i pinakamapiya rktano. Aya isa hikmah sa giyangkaya bolan a Ramadan, na adn tano makarani ko Allah a mabaloy tano a maalkan sii ko Allah. Mabaloy tano a tattaqun. Ka aya pinakamapiya a taw a inadn o Allah sii sa doniya na mabaloy a maalkan ko Allah. Ha? Magigilkn sii ko Kadnan iyan. Aywa. Na antonaa i kakhaanad ka on sii sa giyangkaya bolan a Ramadan. Pikiran iyo man, so olan-olan sii ko saragon na 12. 11 months na kadaklan a oras tano na pamilya. Galbk. Langowan taman, doniya. Allahu Akbar. Miyakatalingoma so bolan a Ramadan a aya kabaya o Allah na focus ka sii ko Allah. Adn a manga galbk on a manga sunnah na aya balas iyan na wajib. Tanto a mala. Ya, opama na so Ramadan na so sunnah a pnggalbkn ka na aya balas iyan na wajib a reward a ikakowa nga. Lagid a giyangkoto a sii bo ko kapagomra. Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man i'tamara fi shahri Ramadan, fahuwa yakunu ma'i." Lagid o, aya maana giyoto a pitharo o Rasulullah na sa tig iyan sa pmamowasa, sa tig iyan sa sii ko bolan a Ramadan na mag-umrah, na aya tig iyan a balas iyan na lagid o minay ka di a pd ako niyan. A tiyarima pn so haji iyan. Na man a kapiya giyangkaya bolan a Ramadan. So, manga bangsa mi, pamakotan tano so prot sa giyangkaya bolan a Ramadan, pakalaan tano so batiya tano ko Qur'an, maganad tano sa ilmo ko manga ulama tano, o di tano pkasong ko manga darpa a paganadan sa ilmo, na giyangkaya lagid i kiyalkay tano sa giyangkaya Ilmo ko Agama Production. Moonong ka sa walay, na ba ka pagilay sa manga cellphone a khapakay a da a bali niyan, a manga kadodoniya, na ba banoga nga kay so manfa'a a sasabot ka on so agama ngka a kasimba ngka ko Allah a kapakalmo ko poso. Alhamdulillah, giyanan i isa a hikmah ko Ramadan. Opama na angkoto a kaosar ako cellphone na sii pagosar ako agama. Yes, sii pagosar ako agama. Ngaino, fa inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika anhu mas'ula. Mataan a so mata, so tangila, ago so langowan a anggota, so poso, na sii sa mori a alongan na ipagiza anan o Allah anda tano inosar. Na ino di mapiya a miyaosar ka sii ko kabaya o Allah. Oway alim, na pd roo na ba adn a manga totolan ko Ramadan. Opama na ba adn a miyangaona a totolan sangkaini a Ramadan. Totolan ko Ramadan na kna ba inibago. Kna ba inibago ko manga Muslim imanto. Paganay ron na so Ramadan na tig o Allah sii sa Qur'an na opama sabotn tano giyoto a aya a biyatiya tano kagiya na kutiba alaykumus siyam. Opama na initoron ami rkano a giyangkanan a bolan a Ramadan. Inisogo ami rkano a giyangkanan a bolan a Ramadan ka sabap sii sa giyangkoto a adn kano mabaloy a maalkn sa lagid a giyanan a kinitoron ami ko manga onaan iyo. So manga onaan tano, so ahlul kitab, Yahud wa Nasara, kana yasumun. Di siran di mamowasa. Giyangkoto a manga Yahud ago manga Nasara. Ogaid na inalin iran so kapamowasa iran. Kna ba lagid a giyangkaya sktano a di tano pagalin kagiya para ko Allah. Na di pkaalin. Ngaino. Na man initondog o Allah sa giyangkoto a pitharo iyan a ayah, a tig iyan a ayyaman ma'dudat. Allahu Akbar. Minal mufassirin annahu fassaru hadhihil ayah, al-ayah ayyaman ma'dudat, giya i so gawii a 29 odi na 30 a gawii. Ka di so bolan a Ramadan, odi na bolan sii ko manga olan-olan o Allah, na di khapakay 28, ago di khapakay na 31. 29 ago 30 a tamanan iyan. Isa a totolan sa giyangkai a Ramadan na sii ko masa o manga so Nabiyullah Musa alayhis salatu wassalam, tiyoronan siran sa 40 gawii a pmowasa siran. Na sabap sa giyangkoto a kayaw a giyangkoto a masa, ka ino ta bitowan sa Ramad, Ramad ka miyakayayaw. Na tig a giyangkoto a manga taw a manga laylalag, o, a tig iran a, ay, alinen tano a kiyapamowasa tano ai. 40 gawii a initoron rktano o Allah, pamowasa tano. Na baloyin tano a 20 gawii. Na so 20 gawii na pamowasaan tano ko manga pd a gawii. Inalin iran. Inalin iran. Inonotan so baya a ginawa. Inonotan so kabaya iran na miyawa siran ko pandoan o Allah. Annahum akhraju min hududillah. Na tig iran a tonaa i sowan tano. Tig iran a baidan tano so 20 gawii amay ko matanggaw so doniya. Astaghfirullah. Yughayyiruna hukmallah. Pagalin iran so kabaya o Allah. Tiyaroon o Allahu Ta'ala so Ramadan sii sa giyangkaya manga Muslim, sii ko manga ummat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyaman ma'dudat. Giyanan so gawii a miyatndo sa 29 ago 30, ngaino, ba niyo pananayani, ba niyo soa so manga onaan iyo a inalin iran. So Islam na al-istislam. Ka-surrender sii ko kabaya o Allah. Di nga khapakay a ba nga pangonoti so baya a ginawa, kabaya o shaytan, ka aya Islam na pagonotan ka so kabaya o Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alim, na kagiya kamoto na tanto dn a madakl a kiyaosay angka sangkaini a pendingan ko totolan ago kalbiyan o bolan o Ramadan. Na ba di mapakay a kabgan kami ngka sa risalah atawa musawir. Alhamdulillah, pagari ko so agama tano a agama Islam, na tig o Rasulullah, ad-dinu nasihah. Hay manga bangsa Moro, langowan a pzabot sa giyangkaya basa. Alhamdulillah, ka pakalaan tano sa katawbat tano, alinen tano so manga rarata a galbk tano, na tawbat tano ko Allah sa tawbatan nasuha. Pamakotan tano so bolan a Ramadan a inisenggay o Allah a limo ko pagtaw. Pamowasaan tano sa tito a kapamowasa. Ikalk tano so Allah sa tito a kalk. Nago tigrn tano so langowan a manga masimpit ago margn a pkatalingoma rktano sii sa giyangkaya bolan a Ramadan ka ngaino ka ptoongn tano sii ko kalk nago paratiyaya ko Allah ka an tano ron makarani. So alhamdulillah, balasan ko anan o Allah ko miyakakiyapamamakiyaneg iyo, pangni ta kiyasabotan iyo a giyangkaya makampet a oras a kiyaosay tano sii sa giyangkaya olan-olan a babarakatan a tinendos a pinili o Allah subhanahu wa ta'ala sii rktano a manga Muslim. Balasan ko alim ko kiyaosaran ka ko oras ka imanto a alongan. Sabap roo na balasan kano mambo o Allah ko kiyapamakineg iyo. Insha Allah na pzaksi aya ko alongan a maori a so tangila ago so mata a inipamakineg ko mapiya ba di labaw sa ipagosara ko kasosoat o Allah. Sabap roo na di so pagari niyo a si Khalid Tibor Marandang, makatotona tano ko pd a masa. Wal akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.